خراباتم جانان خراباتم چون جان خراباتم جانان خراباتم چون جان خراباتم It's 25 years since I was in Kabul. A lot of terrible things have happened in this once beautiful city since then. The communists imprisoned and executed their enemies by the thousand. Then the Mujahideen reduced much of the city to rubble as they fought amongst themselves for control. Finally, in 1996, the Taliban took over. They banned music and kite flying and imposed many other restrictions on the people, especially women. Now the Taliban have gone, and I've travelled from London to see what's happening in the musical life of Kabul 1 year later. Kabul's certainly got a bit of a traffic problem these days. At least it's a sign of the economic recovery of the city. Can there really be 40,000 taxis in Kabul? Half the vehicles are right-hand drive, like this one, which only adds to the confusion. This is my friend Azat Mir, my guide and guardian. This street leads to the Kuche Kharabat, the musicians' quarter in the old city. That's where I used to go for my rubab lessons with master musician Ustad Muhammad Omar. I know that it lies in ruins, destroyed in the fighting between rival Mujahideen groups after the fall of the communists. Nearly all the Ustads still alive are outside Afghanistan, like Ustad Asef, who lives in London. خانه الفتاهنگشان است فضلی آمدشان به نام یک کوچه است صاحب که در این کوچه اینجا یک میدانی بود صاحب این پدرای ما قسم میکردن که در اینجا صاحب چاچا فتح چاچا محمود استاد قاسم استاد غلام حسین اینا صاحب در اینجا دنگلای موسیقی میشد که همه دنگلای موسیقی بود توی هنرمندا میشد تو فکر نمیکردن که توی است یا میگفتن کدام دنگل موسیقی است کل اوری سفیدا بزرگا استادا صاحب در این منطقه در این میدانی صاحب یعنی میگه محفلای عروسی ها را برپا میکردن حالا صاحب اینو ببینه که چی شده هیچ کس نمونده صاحب یعنی از این پیشترش اون طرف میریم خانه استاد رحیم بخش است خانه استاد شیداست یا خانه پدری استاد رحیم بخش است این خانه پدریشان است چی نام داشته رحیم بخش چیز محمودین چاچا محمودین چاچا محمودین پدر استاد رحیم بخش چاچا محمودین هم داشت بریم صاحب تو سلام Ghulam Hussain plays the rabab and sounds just like our teacher, Ustad Muhammad Omar. He's younger than me. He used to serve the tea when I had my music lessons in Ustad's house. Now he's back after 10 years of exile in Pakistan. آقا
آقای جان اینی داخل خود خانه استاد مادمر است. اینجا اگر به یاد داشته باشین اینی اتاق بود، تعلیم خانه بود. شما هم اینجا آمدین، می آمدین هم یه درستان هم میگرفتین. یعنی اینجا همی؟ بله اینجا اینجا رایش اینجاست. رایش تو بود نی؟ اینجا ورس اینجا ورسی بود نی؟ بله ورسی بود. اتاق مشق شما می آمدین بالا سرش دیگه خانه بود، دبام که تو تیر میشیدن. اینجا دیگه خانهش بود، بیستان اولیش بود. اینی خانه استاد مادمر از خانه استاد هاست. سعی کنی ببینی. همینجا سرای بود ها؟ بله اینجا سرای بود. اینجا خانه بود. یک درخت هم بودم اینجا. بله به فکر من هسته. و یاد داری همه چیزه. بله اینجا کلش یاد شد. So this is where I first learnt to play the rhubarb all those years ago. این در این خانه شما چندین مراتب آمدین، بر درستان آمدین. خصوصا آصف جان خوی بیخی بلد از قدر آمده اینجا. باز اونا کاکا میگفتن هرچی نباشن بی سفید بزرگ بودن. یعنی نمیتو که یعنی آصف جانشان یا بی سفیدها را قدر میکنن. ما نمیتو آصف جان یا را قدر میکنیم. یعنی نمیتو بی سفیدهای ما یا ما بی سفیدهای ماستن. یعنی بزرگا را صاحب از ما یک کس نمونده. یک آجی امانگ مونده یا در جمله دی سفیدا مونده است دیگه خلاص است. بعد دیگه که نمی آصف جان است، عارف جان است. امروز استاد هاشم خدا طریق رحمتش کنه پروردگار. از او کس نمونده یک آصف جان، عارف جان مونده. ما مجبور هستیم اینمینا را صاحب احترام کنیم، قدر کنیم. یعنی میری سفیدای ما بزرگای ماست. فرض مثال الطاف حسین می باشه بچه استاد سران اونا یادشان بخیر الفتان. یعنی باز بچه‌ای که از کوچه ما هست. ما اینمی سوا چهار سوا واسه بی سفید میشه. ما اینمی را قدر میکنیم. اینما تو صاحب اینما تو بی سفیدا رو اونا قدر کردن، عزت کردن. این صاحب این جای این بزرگا بی سفیدا بزرگا بودن. این صاحب ببینه چی شده. خب خیلی خوب.
واو آفرین. Next door to Ghulam Hussein's house is the Rabab maker, Yusuf Qadiri. He's also back from exile in Pakistan. این آسخانه یوسف. اما یک چیز از سیاه او چیه؟ او صدف است. این ما استخوان کار میکنه. ساده است. لکه اما چیزای سیاه، رنگ سیاه، او از چیه؟ سیاهش پلاستیک. پلاستیکه. Near the musicians' quarter is the stonemason street, Sangtaroshi, with both music shops and music offices. This is a music office, the business premises of a band of musicians who also hire out musical instruments of various kinds, Eastern and Western. Many musicians are poor and cannot afford to buy their own instruments, so they hire them from other musicians or from a music shop when they have an engagement. Across the street is a music shop which sells and rents out instruments. جان جای دیگر برات نشان میدم. یک ذخیره موسیقی براتم نشان میدم. از همون بالا کش کن. تو بخش بدم. همین کاشی بوده دفعه. چی؟ مقدار جان. این پارزه این سازها برای فروختن و برای یک تعدادش برای فروختن است و یک تعداد دیگه از این بچهای خرد در پروگرام‌های زنانه که میرن از این تابلا و از این ارمنی استفاده میکنن برای کرا این ماندن کرایی است. بله. Two of Afghanistan's greatest musicians, Ustad Sarahang and Ustad Hashem.
بسیار تشکر. This is Khairkhana, a developing area on the edge of Kabul which has modern banqueting halls for weddings and a long row of music offices run by musicians. They make their living from playing at wedding parties, either in the banqueting halls or in private houses. خب تشکر. اوکی شما چطور هستی؟ شما هنرمند هستی؟ نه. I go to visit Radio Afghanistan's music archive, which miraculously survived the Taliban's hatred of music. نام میخوری ها؟ نام از این آن چیه؟ بولانی. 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 یکی از آرشیف موسیقی است. خب بله. هم از حساب شما چند تا فیته هستن؟ موسیقی افغانی تقریبا 5555 شمارش رسیده که در فیته 5 آهنگ 6 آهنگ می باشه. بسیار خوب. اما همه با مونو هستن؟ بله. مونو هستن؟ اما 7 و نیم. 7 و نیم. سپیچش 7 و نیم. خیلی خوب. هم شما یک ماشین تیپ همونجا داریم؟ بله. خیلی خوب. سلام علیکم. سلام سر. و این هد نداره؟ هد نداره تی با واین ریواین ما. بله خوب. دیگه کار واین ریواین نمیکنه. دیگه استفاده از این نمیکنه. خوب. با هر روز چند تا فیتا ریواین میکنیم؟ تقریبا یک 2 ساعت فیتا است. خیلیه. بسیار. این وظیفه شما نه؟ وظیفه را پیش میبریم. خوب والا. اما ماشینو هم هد نداره. هد نداره. این هم برای ریواین. تایپ نداره. بله. اگر نیم آواز را بشنیم چک کنیم ببینیم چه خیلی خرابه چه خیلی جور. اصلا این ماشین ساخت هنگری. میدن هنگری. بله. هنگری. این رو هم ندیدم تا حالا. تایپ مشکل ما بسیار تایپ. خوب. اما بسیار کنه البته. بسیار یا تاریخ های تیر شده. قابل استفاده نیست. بسیار. خیلی خوب.
Some of Radio Afghanistan's musicians rehearse a new song in the unlit studio where they have to work. Morale seems low, their performance dispirited. The song they're practicing will probably never be recorded or broadcast due to the lack of studio facilities. Amongst themselves at a late-night party, musicians revel in the classical music they value and love. Gul Alam is really a drummer, but like most professional musicians, also plays the rabab. Hello, I can't hear you. Seema Ghani has lived in exile in London for 12 years. Before that, she was a medical student at Kabul University. She runs Khorasan House, the home of 15 Afghan orphans, many of whom come from refugee camps. She encourages the children to sing and to play games.
This is a patriotic song composed by Awal Mir, which today is the unofficial national anthem of Afghanistan. کبوتر جان کبوتر چشمکایم همیشه تر تو را بسیار دوست دارم من دورتر پرهایم پرنگیستن بالهایش شرنگیستن غنبر بزن و پیشم بنولت پیامستن پرواز کن به سویم به دشت و باغ کویم ما همه انتظارت بیا بیا به سویم ما همه انتظارت بیا بیا به سویم گلان رشیگی لگی دل پری خزان جان جان پلمبو سوازی کابل جان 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 پلمبو سوازی کابل جان کوٹی سنگی ٹوٹے ٹوٹے دے دچل ستون پگا مختا دے ہرا تپائی آدی رادا وران وجار دے تاریخی دارالامان جان جان پلمبو سوازی کابل جان ترسو بدا جگڑ جگڑی وی زمون پسر بما ملی وی کلا سڑا کلا تودی وی حیدری وایا خدایا تشی میرا بان جان جان پلمبو سوازی کابل جان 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 پلمبو سوازی کابل جان. Not all our kids actually went to school at the refugee camps, but because they were playing with other children that went to those schools, they've learned from them. Certain songs like, I think Dazma Zebawatan, that's, made that song as Khorasan song. It actually started by coincidence that when we were doing our first film, we did a little video film, and it was like right at the beginning of the program, we played that song. It's very, Ustad Awalmi, one of our popular singers, was singing that song. It's quite nice. It's just, how beautiful my country is and so on. But it's very kind of, mild. And it doesn't go to the extreme. But we also have, some other songs, you hear kids singing about, it's to do with war. One of the songs, which made me cry, I just couldn't hold myself as Zamzama was singing. I didn't know what she was singing, so I said, go ahead, sing it, because it was something I hadn't heard before. She said it's about Kabul, and I said, well, it's good, it must be good. But I hadn't heard it before, and she's learned that one from the orphanage in Kabul, because she was at the state orphanage. And it's basically how ruined the city is, how the Al-Aman has been destroyed and how the city is burning. So it's this, it made me really emotional, and she's a beautiful singer, she's got a very beautiful voice, but I'd rather she sang, happier songs.
Kabul University is in a part of the city that was destroyed by the Mujahideen as they fought amongst themselves for the control of Kabul. The faculty recently received a present of many Western instruments from well-wishers in Britain. من فاروق فریاد رئیس فاکولته هنرهای زیبا از خانم محترم خانم سوم که از انگلستان هستم با صدای خدا یک جای از صمیم قلب از لطف بیادشون که آلات موسیقی را قسم تحفه بر ما فرستادن تشکر میکنم و فقط های روز افزون برشان خواهان هستم. امیدوار هستم از نزدیک یا ما اونجا یا اونا اینجا دعوت شوند ببینیمشان با ایشان آشنا شویم و ازشان به اصطلاح عزت بکنیم اینجا ما هم طوایف برشان بدیم با امید حضور است.
Islamuddin teaches what they term Western music in the university. Ehsan teaches Eastern music. The Ministry for Information and Culture has got its own music department, teaching both Eastern and Western music and mixtures of the two.
At the same time, in the next room, an Afghan pop group works with equipment provided by the Goethe Institute. Brought for the music department, 4-track cassette recorder, hard disk recording, high-end hard disk recording. This program with the program is Logic Audio, a small PA system with a mixing possibility, with a mixing desk with effects inside for live performance. We brought a bass, electric bass, electric guitar, both with amplifiers. That's what they're using now. Yeah, so they are using this now. The German electro-rock group Atatak, sent to Kabul by the Goethe Institute along with their gift of electronic equipment, plays for the students of Kabul University. As I pan across this sea of faces, I reflect that little more than a year ago, this auditorium was used by the Taliban for their meetings. Today, these university students and their teachers are drawn here by music and a hunger for communication with the outside world.
ورزود و ریایی نیست او شاق و را مطلب خورشید صفت قلبم افتادم به تاب و تب معشوقه و میجانان این است مرا مطلب در خانه که هم صوفی رو مطلب کم شب با یار خراباتی میمان خرابات